200 grama maslaca. Otopiti na slabijoj vatri, pa ostaviti da se hladi 20 minuta. 200 grama oštrog brašna tip 550. 150 grama šećera u prahu. Pola paketića praška za pecivo. Prstohvat soli. Vanil šećer. Tri jaja. Dodati žumanjke, a bjelanjke sačuvati. Pola decilitra mlijeka dodati u maslac. Maslac više ne bi smio biti vruć. Mislim, može biti mlak, ali nikako vruć. Smjesa je, kao što vidite, prilično gusta. Najveća brzina 5 minuta. Lim 32 x 30 cm premazati s malo vode. Peći 15-20 minuta na 175 stupnjeva sa uključenim gornjim i donjim grijačem. Ako ćete koristiti ventilator na vrući zrak, peći isto 15 do 20 minuta, ali na 165 stupnjeva. Odmah pokriti sa krpom. Krpa je suha i ne mora biti mokra. Maknuti papir za pečenje i zamotati. Držati tako zamotano 20 minuta. U međuvremenu, opcija po želji, 3 velike žlice ruma. 250 grama džema, može i marmelada, ja sam koristio miješano voće. 2 minute na srednje jakoj vatri, da alkohol ispari, a džem omekša. Ne treba ga hladiti. Odmah premazati. Ohladiti u potpunosti. Šećer u prahu. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali i preporuke za velik broj božićnih recepata koje ste možda propustili, a stvarno bih volio da ih probate.